Hoki mai ki te wā kāinga, kei whea rā te tangata whenua? Nei rā te pātai a Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori, ki ngā whakatairanga i whakarewahia i nā tata nei e Tāpoi Aotearoa. It's so close to home, but it feels so far away. Koinei ngā whakatairanga hou hei whakaratarata i te ao ki tō tātou whenua. Three best mates, seven amazing days. Heoi, kua noho kawa kē ēnei pānui ki te waha o te Rōpū Tōrangapū Māori nā te kore kitenga o te hunga tūruhi i te kanohi Māori. Ko te mea e kimihia nei e rātou ko tērā e pā ana ki te ao Māori. Ka taea te eke hōiho i Pāniora, i Wīwī, i Ingarangi, engari anō ko te āhuatanga o te ao Māori ka kore e kitea i wāhi kē. Kāore tētahi o Tāpoi Aotearoa i wātea ki te kōrero ki te karere i te rangi nei, heoi kua tukuna mai tētahi pūrongo kōrero. Hei tā Tāpoi Aotearoa, kāore he take mō te amuamu, kei te whakaurua he āhuatanga Māori ki roto i ngā whakatairanga i roto i te roanga o tēnei tau. Ehara i te mea ka tangohia mai ai, ka whakapā atu te ringa i te wā e hiahia ana, engari me kī kei roto i ngā nekeneke katoa o te mahi tūruhi i Aotearoa nei. E ai ki a Tāpoi Aotearoa, kei te mahi ngātahi rātou ki te Kaunihera Tāpoi Māori, heoi kei te whanga rātou kia kitea rānō ngā hua. They have been talking to our people about what is appropriate to include in their coming campaign, but you know, it's never going to be enough and they'll probably get some pictures wrong, and so we've got our fingers crossed that they'll do a good job for us. Nō nanahi nei i tīmata mai ai ngā mahi whakaatu i te whakatairanga hou ki Ahitereiria, kāore e roa ka tau atu ki Ūropi, te Raki o Amerika me Āhia. Mikey Sherman, Te Karere.